Main banbon-banbon aja. Lu kenapa sih ame gue? Kayaknya lu kayaknya gimana sih ame gue? Ya, lu Kita kan kerja udah bareng udah lama. Lu belum lihat lu bilang bon aja. Biasanya kalau ada barang ame kertas itu bon kui tiao. Gua kuitansi. Kue tiao mah. Yang orang mie yang lebar-lebar. Kalau mamanya belanja. Nota, nota. Kuitansi nota. Kue tiao. Oh, kue tiao. Lu punya dendam, biar gue yang ngurusin. Lu tenang-tenang aja. Dan doain, gue mau malak orang. Biar gue dapat gede. Ntar gue bagi dua sama lu. Ya bos? Cahaya No, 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 orang di kuburan ngapain? Maksud lo itu? Itu orang yang besuk. Besuk? Apa sih Oh, orang yang besuk. Ziarah. Hah? Ziarah. Ziarah mah merek kaos. Ini kober bukan rumah sakit. Ini kober bukan rumah sakit. Iya, besuk. baca doang ngirim doa Orang kalau kemari. besuk, orang masih ada napasnya. Iya, di rumah sakit. Jalan kalau orang lagi ngomong. Gue mau ngomong diri. Oh, lihat. Ngapain coba ke sana? Kita lihat aja. Kuburan diajak ngobrol. Nulis surat lagi. Pacarnya kali. Ya, Dul. Bawa pici lu, Dul. Aduh, tinggal cari gendang. Iya. Salah tuh orang tadi. Apaan? Ya masa minta doain di kuburan. Harusnya doain yang ada di kubur. Oh. Tadi kan doain dia saya katanya. Mau malak udah mintanya nggak bener. Dia biarin Buat aja lo lah. nih. Namanya orang nggak Yang punya sekolah. saya. Hah? Yang punya saya. Punya emang? Iya, tutup kopi ini. Wah. Hah? Gesper. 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 Gesper buat di pinggang. Nyari lagi lo nyari masalah. Gesper buat di pinggang. Iya. Gesper. Ikat pinggang. Ikat pinggang itu. Suka pergi pinggangnya diikat. Bukan, itu kan suka yang... Kan kalau kambing aja nih, biar nggak pergi diikat. Iya, dicancang. Lu paham nggak, no, orangnya ntar salah lagi dong. Kalau gua Kambing ngomong. bener kalau nggak pergi diikat, Kita Bang kan Upi. nggak bicara kambing, lu nunjuk itu kan gesper. Iya. Kan ikat pinggang. Iya, ikat pinggang. Berarti pinggangnya supaya nggak kabur. Enggak, celananya biar nggak kedodoran. Biar nggak melorot. Bukan biar nggak kabur. Lah kenapa nggak ikat celana? Kenapa yang dibilangin ikat pinggang? Kan salah lo berarti. Ayo. Untung gua nggak sekelas media. Dari sononya emang namanya begitu. Lo sekelas ibu bapak gue. Cuman lu nya aja betah di sini. Masih ada bonnya lagi. Wah. Bukan bon. Baru nih, baru Lihat nih. dulu. Lihat Lihat dulu tulisannya apaan, main banbon-banbon aja. Lu kenapa sih ame gue? Kayaknya lu kayaknya gimana sih ame gue? Ya, lu Kita kan kerja udah bareng udah lama. Lu belum lihat lu bilang bon aja. Biasanya kalau ada barang ame kertas itu bon kui tiao. Gua kuitansi. Kue tiao mah. Yang orang mie yang lebar-lebar. Kalau mamanya belanja. Nota, nota. Kuitansi nota. Kue tiao. Oh, kue tiao Bang Upi. Ini giliran lu. Pusing gue kepala gue. Yang bener yang diajarin. Apaan? Cuman ketawa aja. Kosong. Balik, balik, balik. Balik. Balik, Bukan balik, lu yang balik. Kan kertas lu bilang kosong, baliknya tuh bacaannya. Sama juga. Sama juga. Oh, gue gergetan banget sama sini. Iya. Maksud dia tuh diputer, Bang. Abang, Ya, lu puter. Ya, Abang diputer maksudnya di belakangnya. Bukan gini. Tuh. Tuh. Tuh ada tuh tulisannya tuh. Ini Bang ada. Kan gue bilang balik. Habis gigi Untung gua gue lihat ya. Kalau nggak dibuang nih bakalan nih. Pada Sangkain otek. kertas kosong aja. Ya. Gigi Nggak gua taunya pada ada. otek. Ngomong sama dia gigi gua pada otek. Nggak taunya ada. Emang ada? Emang. Dari tadi gua ada. Belum ada tadi. Tadi kan gini belum ada berarti. Karena lu nggak balik. Iya. Kalau balik ada. Iya, setelah dibalik ada. Iya. Loncat Tulisannya. sih mati gua lama-lama nih. Masa bodoh dah. Sakit. Bukan sakit, kesel sama lu. Obat THT. Telinga hidung tenggorokan. Terlihat Terlihat hidung. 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 Tenggorokan. Nggak ada. Kok terlihat? Nggak ada. Gua makan. Gua tetangga dokter. THT. Tetangga dokter gimana lu tetangga gue? Nah, kita tigaan tetanggaan. THT itu buat mata. Terlihat hidung tenggorokan. Telinga hidung tenggorok. Telinga mana bisa ngelihat? Kan THT singkatannya. Iya terlihat. Di mata nih terlihat. Iya benar. Tuh. Lu ngomong di Ikatan Dokter Indonesia. Jangan ngomong sama gue. Gue nggak paham. Betul lo nggak paham nyampur aja. THT terlihat, Ada tahu tulisannya. telinga. Nih, gue kembalian. Kembaliin. Kembaliin. Kembaliin lagi deh. Kembaliin, kotok mata lu. Nih, Kembaliin. gua kembaliin. Kembali nih. Bukan. In dalam. Bukan. Kembaliin di dalam. Enggak, itu jangan dipisah. Kembaliin, in. Kalau out luar. In dalam. Kembaliin. Balikin ke dalam. Aku balikin ke dalam. Tahu dia mau nggak kursus bahasa Inggris? Cuma Dia kursusnya bikin lampion. Bang Mama. Selesai dulu semua bacaannya. Baru lu artiin. Apaan sih lo? Baru kembaliin udah in dalam in luar. Oke, artiin 1/1. Persatu. 1/1. One tuh bahasa Inggris. Tulisannya one. Oh, iya, Bacanya bener. one. Bener. 2 tuh 2. 3 3. 3. 4 4 apa? 4. Gue. Nih. Nih. Gue. Ini gue. Ya katanya gue suruh baca lu Bacain. semua. Nih gue kembaliin. Gesper. Gesper lo. Jangan nanya-nanya lagi ya. Oh. Lo jangan nanya-nanya lagi. Bukan gue. Ini disuruhnya. Jadi gue udah nerangin begitu. Lu jangan nanya-nanya lagi. Gue gimana ngejelasinnya ya? Maksudnya? Berarti? Ya kan? Hah? Bener kan, Bang Upi? Gentayangan. Gentayangan dari mana? Gentayangan dari mana? Lah itu bekas berak galak. Ih, balik lagi. Orangnya aja nggak bener tadi. Yang Orang nggak bener gimana sih, Bang? Yang besuk tadi nggak bener. Iya berarti kan nih, karena dia disamperin, digentayangin, makanya dibalikin tuh gesper. Gespernya punya yang dia? Ya itu tulisannya gimana, kurang jelas gimana? Ini gespernya berarti punya yang ini nih. Ya iya. Dikembaliin. Almarhum. Oh. Ini gesper almarhum. Iya. Dikembaliin sama yang orang tadi tuh. Iya. Yang lu lihat. Yang kita lihat. Wah. Ah, udah pegang-pegang. Aman lah, pakai dulu. Ini dulu, pakai dulu. Wah, masa dilanjut ke gua sih, Bang? Bang, ini Bang, musik sangat, Bang. Wah. Bang Upi, lu kan CS gua, Bang. Enggak. Enggak mau, ya iya. Nanti nyamperin gua, Bang. Urusan pocong. Nih, di kampung ini. Hah? Iya, ya kan Bang Upi? Iya, kampung ini. Bener nggak? Ya bener. Bener, masa bohong. Tunggu dulu sini. Pemirsa, no, kata orang yang 2 lembar, no, kata di kampung ini ada roh gentayangan. Saya akan membuktikan nanti malam saya kesini lagi. Gitu. Orang lagi bersihin pohon. Panen. Panen mana? Batang-batang dipatah-patahin. Ya Pak, panen Pak. Ada artis nih. Ngapain, Bang? Enggak, ini ngapain? Orang nggak ada buahnya dipetikin. Dipotong, Bang. Biar kagak terlalu rindang. Kalau rindang kenapa? Ya? Kalau rindang kenapa? Itu tahu anak-anak kalau kaban maghrib bawaannya melotot mulu. Oh, ya iya. Maksudnya ya berarti ini pohon ada penunggunya, Bang. So tahu lu. Eh, abang mah nggak pernah, Bang. Ya, lu kau apaan lu? Abang kalau dibilangin nggak pernah, selalu nggak percaya. Lah pohon doang. Tuh yang pohon, Bang, yang katanya rindang-rindang gitu lebat. Itu udah pasti ada penunggunya. Ya, Pak, ya, Pak, ya. Kata orang sih begitu katanya. Tuh. Pak. Sini deh, turun deh. Sini. Ngomong susah banget. Maaf nih. Maksudnya, maksudnya apa nih? Nih dia mengiyakan aja nih pohon. Rindang, rimbun. Suka deh. Kata orang sih begitu, Bang. Tahu anak-anak kalau maghrib Bawaan melotot itu di pohon begini. Lu makan kali. Lu makan kemarin nggak serem tempat. Iya. Oh, dia suka di tempat-tempat kayak gitu. Katanya sih. Nih ada juga nih. Itu kalau yang di pohon itu apa?